na om zel hiam? Topa thupha. Khatvei leuleu Pasian hun a tawh biakinn a kikaikhawm kik thei maw? Lungdam hang ei. Tham loin tun a laisai khawng zong kikhek hi le sen zong bei taktak ta maw? Quarter nunung penpen, lesson 13na, quarter lina bei December kha, quarter nunung penpen, tuni 29 ahi ta maw? Lungdam hang ei. Tuni a lesson sin ding zong thupi mahmah. I lesson pen, i lesson a te in Jesu sungah kipumkhatna cih thulu tawh a tu hin hoih thei mahmah maw? Vantung i tun nop leh kipumkhat kul i ci dia. Kithutuah kul, kithutuak lopi in vantung i tung dia maw? Ngaihsun o. Khatvei ka cih theih zel. Sing unau siapipa in deihsak lua, sang naupangte sat zel, tai zel. Tua lai-ah sang naupang khat in, siapipa, vantung gam a tun ding leh kei ut keng ci maw? Vantung gam zong ut lo zo dan ahi ve. Tua hi in hih takah oneness in Christ cih maw? Jesu sungah kipumkhatna cih pen a thupi mahmah hi ta. Tun a beina hi ta. Mai lesson ding bang ahi, mangmuhna thu maw? Mangmuhna thu nak thupi di ven. Patmos pan gospel cih maw? Patmos pan a i Pasian thu hong kigenkhia. Patmos a kicih teh kuan a phawk ua? John, kamsang Johan maw? Hih tawh kisai mai-a ding hi lian ei. Tua in nak thupi ding i, tua in bang teng gen hiam cih leh, Sunday ni in ah, a thulu, tua mangmuhna buppi thulu, a nihna bang a a deih, bang a a ngimna, a vekpi a mai Sabbath te sin ding hi hang ei. Tuni zong a tawpna kum beina hi ta maw, kum beina, kum thak sawt lo a hong pai ding hi ta in ah, tua takah a tawpna ah kithutuahna cih thulu maw? A tawpna ah kithutuahna, final restoration of unity cih maw? In a taktak a kithutuahna a om kei leh nuamsa kei ni. Hih leitungah i kithutuah theih kei leh zong vantungah nuamsa beek kei ni. Tua pen thupi sa mahmah ing. Ei a dingin i nuntakna ah i kikhel tham, kipuah tham mate lungdam hang ei. Tham loin online pana hong en Zomi u le naute khempeuh tungah lungdam mahmah ung ei. Pasian in thupha hong pia hen la, mun khata om khawm banga Pasian thu i sin khawm lungdam hang ei. Pawlkhatte bangin feedback hong pia in ah, tuate tungah zong lungdam mahmah hang. Tuate Pasian thupha hi. No na muh dan uh, tun sa, i website ah zong tulaithuman.com, tulaithuman na ci ziau dingin .com na ci leucin, na deih tengteng uh, sermon thugenna maw, lesson maw, naupang tangthu maw, Bible study maw, tuate no na en thei ding hi uh ci. Tua bang lian ahi lo hang guideline ci dia. Bible study bang na en leucin, no le no in gen theih dinga, a kipia hi in lim tawh bang tawh, Amazing Fact te i a ka translate hi in ah, i gaimon om lai-a Lian Neu in hong huh in ah, hong bawlsak in ah ken translate in tua khit teh phalna ngen ngiat a, a kitranslate hi aw. Tua in Bible study na na et nop uh leh tua pen a cing in ah lesson 27 om zihziah ding na na en uh. Tulaithuman.com na ci ziau le uh cin na deih deih uh hi ding. Tuate na subscribe le uh cin, subscribe cihna khat om ding in, tua pen na mek in hi le uh cin na min baih mahmah min tawh na email te hong at lecin automatic a hong lut ding hi ei. Lungdam ei, a za ngai khempeuh Topa in hong ompih hen la, gupna ngahna hong suaksak ding lamen hang. Tun i lesson lamah pai ni in ah, lesson 13na hi a, a tawpna ah kipumkhatna, a tawpna ah kithutuahna ci ni maw? Kipumkhat, kithutuak. Kam nga Peter nihna a lian 3 a neu 13 ah, ahi hangin a thuciamna bangin thumanna inn om a omna van thak le lei thak ngakin i om hi. Van thak le lei thak le tulaitak nuntakna pen kibang lo mahmah, kilehbulh phial. Tua ahih manin van thak le lei thak ngak lah huai si e maw cih pen Peter gen hi. In a lian penpen Jesu hong, bangci dia, kamciam, Adam le Eva tungah kamciam a piak lai-in a lian penpen bang ahi, bang a lian penpen kamciam pia a le. Piancil a lian 3 a neu 15 ah, na gul kiangah na suan le khakte le numei suan le khakte kikalah bang koih ding, kido kigak neihna ka koih ding a, nang in numei suante a khe na tu ding a, nang numei suan in nang pen na lu hong kawizan ding hi. Tua pen promise, Jesu le dawimangpa kido, kido, kido in a tawpna teh gul a lu pen vut le vai a suah khit ciang, tua pen hih lei thak, van thak le lei thak ding hi ei. Tua in a lian penpen kamciam pen tu laitaka ei i lamet pen Jesu hong pai ding hi ei. Jesu hong pai ding pen i lamet lian pen hi ei. Bang hang hiam cih leh Jesu hong pai nadingin bang teng piang ding hiam maw? In hih leitungah hehpihna kong kikhak loin Jesu hong pai dia, hehpihna kong kikhak khit ciang, gimna nam sagihte khit teh a nam sagihna ah Jesu hong kidawk ding hi. Tua pen a lian penpen kamciam, khapna, lametna, tua pen ahi ve. Thu um mi tampi takin a luang pai a, a sih ngamna, meikuang tawh a kihal hang, singa tawh a kihal hang, humpi thonga a kikoih hang, a lau lohna uh, lametna khat a neih uh pen Jesu hong pai kik ding, i sih hangin tho kik ding. Tua pen lametna, khapna lian penpen hi. Topa Jesu hih leitungah hong paisuk in kum 3 le lang sungah nungzuite tawh vak kawikawi in a hilhna ah, tua khit teh amah hong si in hong thawh toh ciangin, Johan a lian 14 a neu 1 pan 3 i vekpi in ngah hang mate. Vantung a ciah ma-in ah note lungmang kei unla, bangci na dah kei un. Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah omna tampi a om hi. Om kei leh no kiangah kong gen zo ding hi. No teng om nading bawlkhol dingin ka pai ding hi. Pai-in na om nading uh ka bawl leh kong pai kik ding a, ka omna munah na om nadingun ka hong la ding hi. Hih pen pawlpi masate in a mit tawh mu a, a bil tawh za a, a muh a gen khit ciangin vantung lamah kilato in ah, vantung lamah lengto hi. Tua pen a lamet mahmah uh hi. Topa Jesu hong pai kik ding pen a lamet lian pen uh hi a, tua nung tuate lakah Titus a lian 2 a neu 13 ah, Paul uh lai-atna bang na gen hiam cih leh, a lian a minthang eite Pasian le Honpa Jesu Khrist hong kilat nading lametna thupha i ngak hi. Topa Jesu tawh maitang kimute in maitang kimu kik ding, a mu nai lote in zong Jesu tawh maitang face to face maw. Kei bang hi mah hi America kampau phone khawng tawh kiho sang a zum a pai ngiat a, a hoih taka ka gen ding ut kai ve. Phone bek tawh pen kician lo na ci na uh a. Topa Jesu zong i zak bek hi lo, i zak ngei bek hi lo in ah, i mit tawh mu nuam, i khut tawh len nuam, ngak lo ai mahmah hi. Tanglai Enok i cih pen Noah panin, Adam pan khang sagih a le khang giat a le, tua pa bang zong leitungah a hoih hi dek lo. Leitung siatna tampite lakah Adam pan khang sagihna ai ve, khang sagihna hin midik a om thei hi. Mawhna bawl het loin nungta thei in. Enok in zong na gen in, Judah a lian 1 a neu 14 le 15 ah, hih mite thu Adam pana khang sagihna pa Enok in a genkholhna, en un, Topa mi siangthote tul mun tul tampi tawh hong pai in, mi khempeuh tungah thu khen dinga amaute in a Pasian milohna uh, a hihsa uh Pasian milohna khempeuh le Pasian mi a hih lohna mawhneite in ama langpanga a gensa uh kamkhate in a mawhsak ding hi. Topa tul tampite tawh hong pai dingin, thu hong khen dingin, mimawhte thu khen ding hi. Topa Jesu hong pai kik ciang maw, thupha hong pia dinga hong pai hi lo hi aw. Thu khen ding, Enok in zong na ci maw. Jesu ma kum 1000 lai pekin zong David in na gen khin. Late lian 50 a neu 3 pan 5 ah, eite Pasian hong pai dinga a dai kei ding hi. A mai-ah mei khat in valh tuma a kimkotah pingpei kinuai hi. A mite tungah thu khen theih nading tunga vante le leitung sama biakna pia a, kei tawh thukhun a bawl ka siangtho saksate aw, ka kiangah hong kikhawm un, ci ding hi. Mi tampi takin rapture ci, rapture kigusim ding. Topa Jesu hong kum ding rapture hi lo maw? Vantung mi tampi tak tawh hong pai in, van awngaihpi tawh hong pai ding. Thessaloni masa lian 4 neu 16 te ah, in Korintu masa lian 15 te ah na gen in, Topa Jesu hong pai ding pen dai het lo ding, mi khempeuh in thei ding, Mangmuhna a lian 1 a neu 7 ah mittang khempeuh in mu ding ci maw. In tua pen Piancil a lian 3 a neu 15 genkholhna a tangtunna hi ding hi. A banbana genkholhna a masa penpen koi ah Piancil a lian 3 a neu 15, Eden huan mahmah ah genkholhna na pia in leitung bei ding dong na gen zen hi aw. Micah lian 5 a neu 2 simsin ni. Ahi hangin nang Bethlehem khua Ephrathah aw, Judah bawngte sung pan a neu na hih hangin nang sungah Israel kumpipa ding khat kei a dingin a piangkhia ding hi. Amah tanglai hunte pan, tangtawng pek pan a omsa hi. Tua hong om tawm hi lo maw. Amah a omsa hi in, tangtawng pek a omsa hi in, a kipat tunga a omsa hi in, ahi hangin naungek bangin hong suak hi cih maw. Topa Jesu mah gen ahi ve. Jesu hong pai ding ahi ve i lamet. Jesu hong pai kik ding ahi ve i lawp. Ei a dinga a lian penpen khapna, promise, kamciam pen Jesu nih veina hong pai kik ding hi. Nang le kei in i dawn khak ding thupi. Hezekiah in zong na gen in, Hezekiah a lian 11 a neu 1 ah en le hang maw. Jesse bulpi panin hiang khat selkhia dinga a zungte lak panin hiang khat a gahgah kik ding hi. Dan Zila in gen, David in gen, Enoch in gen, Hezekiah in gen, Dan Zila in en leng. Dan Zila lian 9 neu 25 le 26 ah Dan Zila in bang na ci gen a. Dan Zila a lian 2 sunga milimpi zong Topa Jesu hong pai ding dong a genna hi. Dan Zila a lian 7 a sapi li teng zong Topa Jesu hong pai ding a genna hi. Dan Zila a lian 8 a tuutal le keeltalte zong Topa Jesu hong pai ding genna hi. A lian 9 neu 25 le 26 ah simsin ni maw. Thukip a kipiak a kipan Jerusalem a ngei bangin kilam kik dong sagih sagih hi dinga, Jerusalem kilam a pan sau khinin pa upa hong pai dong 62 sagihte hi ding hi. Hih lai-ah ngana simun la Dan Zila a lian 9 a neu 25 le 26 a thu in na tel ding i telsa i te hong gen leng. Jerusalem biakinn lam ding genkhol hi a. Tua Jerusalem biakinn lam ding pen Dan Zila in thei nuam ahi ve. A theih nop ciangin Jerusalem lam kik o ci-a hong kisawl a kipan nipi kal 7 le kal 62 hi ding. Kal 69 a beite kal khatna a laizangah thuman lo in pi in i sathau nilhpa kithat ding. Jesu hong sih ding AD 31 a si ding cih pen BC lai pekin genkhol zen hi peuh, BC 500, 600 lai-in Daniel kiangah Topa Jesu bang kuma kituiphum ding, Topa Jesu bang kuma si ding, 27 kuma kituiphum dingin AD 31 kumin hong si ding cih pen BC 500, 600 lai-in Dan Zila in gen khin. Lamdang maw? Limtaka i ngaihnop leh Topa Jesu hong pai kik ding zong a vekpi in kithei ahi ve. In Thessaloni masa lian 5 neu 4 sungah en lecin i maw, ute naute, Topa Jesu in Mate sungah a masa in a en lai hang, kong pai kik ding pen vantung mi in thei lo, mihing tapa in thei lo, Pa khat bek in thei ci. Ahi hangin hih lai-ah Thessaloni masa a lian 5 sunga ah i et tak ciang, nang le kei in i theih theih ding ahih dan hong gen ahi ve. Thessaloni masa. A lian 5, a neu 4 ah. Ahi hangin sanggamte aw, no na hih uh leh guta in a phawn banga hih nite in hong phawn nadingin khuamial lakah om na hi kei uh hi. Note na vekpi un tua khuavak tapa le sunlai tapate na hi uh hi. Lai Siangtho in hong hilh e. Topa Jesu in hong pai ding pen kuaman thei lo, mihing tapa in thei lo, Pa khat bekin thei. Hih lai-ah Paul in Thessaloni masa lian 5 a neu 4 ciaptehhuai maw? Tua takah guta bang lo ding, kua dingin gupna ngah ta dingin, gupna ngah lo ta ding hi lo ahi aw. Hih hun pen hehpihna kongkhak ma hi lo hi aw. Hehpihna kong kikhak khit ciang gupna a ngah mite adingin guta bang hi lo dingin a ni a nai nangawn vantung pan hong gen ding a, mawhneite in vanging le kek kia sa ding uh a, ei hang gupna ngah ta in dingin Topa aw hong pai, Topa hong pai suk kik ding a genna hi ci. Thupi maw i theih ding. Tua manin Topa Jesu hong kum ding pen gupna ngah dingte adingin kithei khol lo ding. Ahi hang hehpihna kongkhak ma hi lo, hehpihna kongkhak khit ciang maw? Omkhawm ding, kithutuak ding, kithutuah ding pen a genna Lai Siangtho sungah limtakin tampi tak om. Isaiah sung bang sim pak leng 11 a neu 1 pan 10 a na na en un la, no zong limtakin na sim le uh cin. En le cin kithutuahna a om kei leh vantung ah kitung khol lo ding ei ve. Kithutuah tuak uh hi ei hih lai-ah. Keivom le tuuno omkhawm ding a ci pah mang ahi ve. Keel tawh gialbem lumkhawmin bawngno le humpinelkaite kum 1 a pha ganhingte omkhawmin naupangnote in tuate makaih ding uh hi. Bawngpi tawh vompi gamta khawm ding a, a note uh tawh a note uh lumkhawmin humpinelkai in bawngtal bangin buhtu ne ding hi ci hi aw. Thangtong kua gei-ah naungekte kimawl ding a, naupangnote in nganbu a sawk ding uh hi. Ngaihsun lecin, tu laitakin humpi le bawngte omkhawmsak leng bangci ding, keivom le tuuno omkhawmsak leng bangci ding, kamkei le keel koihkhawm leng bangci ding. Hihte kilem ahih leh nang le kei zong i muhdah i neih lai leh vantung tung kei mawk ni. Na lungsim sungah muhdah, na lungsim sungah etsat mi ngaih loh na neih leh vantung tung kei ni. Ngaihsun aw, humpi nangawn lopa ne ding ci ahih teh kithutuah kul ei maw, vantungah kithutuak lopi in vantung tung kei ni aw. Thupi maw, thupi mahmah hi aw. En le hang. Bang hang hiam cih leh van thak le lei thak a maw, Pasian in mawhna a lut ma i om hun bang ding hi ci. Mawhna a lut ma-in Piancil a lian 1 a neu 2 ah en le hang. Bangmah mawhna om nai lo. Tua lian pen Mangmuhna sungah gen in, Mangmuhna 21 a neu 22 ah gen in. Piancil lai-a mawhna a om ma-a a om bang lian un, Mangmuhna 21 a neu 22, van thak le lei thak ah tua bangmah kiom ding hi ci-in hong gen hi. I theih nop ah Tua hi leh a tawntunga a om lo ding bang a hiam? Tua van thak le lei thakah a om lo ding khat om ve aw. Kithutuahna om kei ta, mawhma, lutma, bangma, miawnte a om kei ta. Tua hi leh a om lo khat bang hi ding hiam? Mangmuhna a lian 21 a neu 1 pan 5 ah, tua ciangin a masa van le lei, a masa leite mangthang a, tuipi lah om nawn lo ahih manin van thak le lei thak ka mu hi. Pasian kiang pan vantung panin Jerusalem thak khuapi hong tuaksuk ka mu hi. Hih takah Story of Redemption ah le i lesson sungah zong na en a cin. Pasian thu mite in sin semsem le Pasian nuntak zia tawh a nuntakna uh kibang semsem hi ci zen ahi ve. Jesu tawh kinaih semsem leng i nuntakna mimawh i hih lam kilang semsem. Jesu tawh kigamla semsem leng mihoih kibang semsem. Jesu tawh kineh semsem leng mimawh, mi gina lo i hih lam kilang semsem. Pasian in, Pasian tawh, Pasian thu tel semsem leng, Pasian hong itna thei semsem leng, i gamtat khuahekte amah tawh kibang semsem hi. Thupi maw? Thawhkikna tawh kisai zong na gen ahi ve. Thawhkikna pen a tangpi thu in thawhkikna masa, thawhkikna nihna, thawhkikna masa le thawhkikna nihna pen kum tul kihal, Topa Jesu phawt ding, thawhkikna masa tho dingte mi siangtho teng, thawhkikna nihna tho dingte mimawh teng. Tua ma-in, Jesu hong dawk ma-in a tuam vilvel thawhkikna khat om a, tua pen Pa Pasian phawt ding hi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Lai Siangtho lui ah khat, Lai Siangtho thak ah khat kimu hi aw. Special resurrection. Thawhkikna masa ah mi siangtho bek tho, mimawh tho lo. Thawhkikna nihna ciang mimawh teng bek tho, mi siangtho khat bek om nawn lo. Ahi hangin thawhkikna tuam vilvel a cih pen ah mimawh le midik thawh khat a tho khawm. Daniel a lian 12 le Johan a lian 5 sungah kimu thei. Thawh khat a a nih mimawh le midik a thawh khawmna pen, tua pen special resurrection. Thessaloni masa lian 4 a neu 13 pan sim lehang bang ci gen hiam cih leh, Paul in, ute naute aw, upna nei lo mite dah banga na dah loh nadingun a si mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi, ci ahi ve. Dahna nam nih om ahi aw. Thu um mite, thu um lo mite dahna le thu um mite dahna khat om hi aw. Tua mana Paul in dah lo ding ci lo, misi thu tawh kisai in dah lo ding kici lo, kap lo ding kici lo. Ahi hang thu um lo mite dah tan khat om hi. Tuate tan ahi lo nadingin misite thu na theih loh ding uh deih keng hong ci maw. In pel lo a mihing khempeuh ama misite hong tho masa loin Jesu nak dawn kei lo ni ci lian ahi ve. Mi siangthote Hong thoto ding a, tua khit takteh ka lai aw, hong thoto maw ci ding hang a, tua khit takteh i Topa hong pai ei ci a dawn ding hi hang. Thesalonika masa lian 4 a neu 16, 17 te na sim to lecin maw, thawhkikna pen om hamtang ahih man a, thu um mite in si ngam uh na ci na. Topa Jesu in zong Mangmuhna sungah bang ci ei, na sih dongin thuak in, tua hileh nuntakna lukhu nang kong pia ding hi ci maw. Be faithful unto death, then I will give you the crown of life, ci ai ve. I sih hang kithokik dingin tua khit takteh nuntak tawntungna lukhu kikhu ding ahih man a, tang a pu le pate si ngam mahmah uh. Humpi thong sungah sahangin bal, meikuang sungah kikhia, singa tawh ki-atan, sing tungah mei tawh kihal. Tuate khempeuh pen thawhkikna om ahih man a, tua in i hanna ci dia, i upna in Topa Jesu hong huhna tawh tua in i nuntakna hiah bangmah kimanna nei lo ahih zia hong telsak. Korintu masa a lian 15 a neu 52, 53 te na sim lecin, sihna aw na gu kua om hiam? Han aw na zawhna kua om hiam? A site khempeuh hong thoto dingin, a si nawn ngei lo dingin hong thoto ding uh a, ei a hing laite pen mitphiat kal loin kikhelin, a sih theihna khempeuh paikhia in a nuntak tawntungna puan silh ding hi hang ci-in hong gen ahi ve. Tua pen thawhkik ni ciang i pumpi bang ci ding hiam? Thawhkik ni ciang i pumpi bang ci ding hiam? I theih nop leh, mawhna a lut ma Eden huan a Pasian in hong bawl lai bang ding hi ci ahi ve. Na up kei na en le uh cin, Piancil a lian 1 a neu 27 ah le na saikak un la, Korintu masa a lian 15 a neu 46 le 49 kikal na en le uh cin, mihingte thawhkik ni ciang Adam Pasian in a bawl a mawhna a lut ma bang lian hi ding hi. Tua takteh lei thak, van thak le lei thak ah Topa in hong ompih ding hi. Isaiah sungah a lian 65 a neu 17 en un, a thak van le lei thak ka piangsak ding hi. A masa nate kiphawk nawn loin lungsimin zong kingaihsun nawn lo ding hi. Tua pen, tua lian pen mah Mangmuhna 21 ah van thak le lei thak ka mu hi ci. Isaiah i cih pen BC 500, 600 kim ci aw. Mangmuhna pen AD 96 khawng. En le hang a gen uh kibang lian hi in, a piak kibang ahih mana John in tua khuapi sungah kithukhatna le kipumkhatna om hi. Mangmuhna 22 a neu 1 pan 5. Tua gunpang tuakah nuntakna singkung po in ah, kha simin gah a, kum khatin 12 vei gah hi. Tua singkung a tehte in minam damsakna hi a, kihamsiatna a om nawn kei ding hi. Kihamsiatna a om nawn kei ding hi. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom om ding a, a nasemte in ama na sem ding uh hi. Amaute in a maitang mu ding uh a, amaute talah ama min tuang ding hi. Tua munah zan om nawn kei ding hi. Topa Pasian vangin amaute tang ding ahih manin meivak tang le nitang kisam nawn lo hi. Amaute na tawntungin uk den ding uh hi. Van thak le lei thak i ngimnapi bang hi na um a guai. Van thak le lei thak i ngimnapi bang hi na um a. En le hang, van thak le lei thak ah bang om ding ci-a i theih dingah Pasian in mawhna a bawl ma-in Eden huan sungah bang singkungte om ai ta? Nuntakna singkung, sia le pha theihna singkung, aina nuntakna singkung. Mangmuhna a lian 2 a neu 7 le 22 a neu 2 sim leng tua mah na om. Nuntak tawntungna singkung om kik in tua a tehte khawng in cidamna hi ci maw? Tua a tehte cidamna ahih pen Mangmuhna 21 a neu 24, 26 te ah bang a cihna ai tam? En leng a tehte in i cidamsak bang teng damsak thei ding? Tu laitaka i kilem lohnate bang khawng na ci uh a guai? Nambat khat, i pau kibang lo. Mate, pau kibang teng kizaw deuh ta kibang mate. I beh bang kibang phial ta leh, bangbang hi ta leh, i pau a kibat kei leh, pau tawh khen mawk hi ve. Tua ciang pau nam khat lianin pau hi leng i lungsim bang a ci tam? Mahse no, tua singte in i pau hong kibangsak hen la, i mel zong hong kibangsak hen la, tun a vom a kang a yellow omsak mate. I a ciangah a kang teng pum khat, a vom teng a tuam. Ei Asia minam teng a tuam. Kalate a tuam. Ngaihsun leng i mel in zong thu khen mate. I ki-it zawk deuhna, i gup tuam, i paih tuam nading mi khen tuam. Tua teng khempeuh om kei hen la hi leh ngaihsun aw. I singtehte in tua teng khempeuh i kikala kithuhat lohna khempeuh beisak hi. En leng Maikha a lian 4 a neu 3 pan 4 ah mi tampite kikal thu khensak dinga gamlapi a minam thate kitotna vengsak ding hi. Amaute in a namsaute uh, a namsaute leikalhna tu-in sek ding uh a, a teipiute uh heuhna temin sek ding uh hi. Minam khat le nam khat namsau kiliksan nawn lo ding uh a, galsim dingin zong a kisin nawn kei ding uh hi. Mi peuhmah ama lenggui nuai limah theikung nuai-ah tu dinga thahat pen Topa gensa ahih manin kuamah in amaute lausak lo ding hi. Lau zong nuam lo maw, tu laitak, tu nai thuthang bang. Zomi Innkuan pana, ZII aina, Zomi Innkuan aina. Tua tak pan hong kikhah khat bang hi, ei kimah Indianapolis a nungak melhoih mahmah khat bang a sisan in bunga a lu kikoih cih khawng i theih ciangin, khasiathuai mahmah, lungkhamhuai mahmah, leitung naksiat mahmah. Tuate om nawn lo ding, tua bang om nawn lo ding, tua singgahte, singtehte in damna hi ding. I meima damna bek hi lo tun kei bang ka pum tungah liamma, meima pawn tam mahmah, Topa muleng bel ka gen nop tam mahmah maw. A hang tua ni ciang bangmah om nawn lo ding, bangmah natna, satna, dahna, kahna, lungkham sinkhamte om nawn lo bek loin, minam khat le nam khat, gam khat le gam khat, i mel i sa tawh, i pau i ham tawh kilamdanna i neih khempeuh vekpi-a tuate nong beisak ding. Humpi le bawngtal kilem dingin, kamkei le keel kilem dingin, keivom le tuuno kilem dingin, mualtan le sokvalte le naupangte bangmah buai het lo ding cih pen lamdang maw? Tua ahih manin nang le kei in tu laitaka i lungsim sunga muhdah etsat i neih khawng pen i kibawl kul, thu nget kul, i lungsim kiniamkhiat kul, ei mahmah gupna i ngah nop leh ei hanciam tawh ngah het lo ding i hih hang, Topa hong huh in i cih bek kul na ci na uh a. Hih lai-ah i Ranvoc Stefanovic a kici pa in Revelation of Jesus Christ ci, Commentary on the Book of Revelation a ci a na thupi maw? The leaf of the tree will heal all wounds. Vantung i tun ciang tua singgahte khe, suan singtehte khempeuh in natna a kici khempeuh beisak bek hi loin, i minam, i pau, i mel i sa, i kideidanna i neih khempeuh zong damsak ding hi. Tua i lesson thupi mahmah sa kai ve, hoih mahmah sa kai ve. In Topa in hong huh leh maw, nang le kei zong Kha Siangtho ngen dingin Topa in hong huh thei. Tua mana leithak ah, vanthak leithak ah, Isaiah 35:4 pan 10, tua ciangin mittawte mit kihonsak ding a ci lai maw? Bengngongte bil kivaksak ding hi. Kei bang ka bil ngong semsem. Lawm, ka innkuan nu in ka bil khem hong laksak khiat nungsang ngong semsem maw kai ve. Mittaw. Lawmte in khatvei hong dong. Mittaw tawh, bil ngong tawh, mittaw bikbek ding. Ahih kei leh bil ngong bekbek ding. Ahih kei pau thei lo ding. Koi ut pen cia khat bek ut lo ka ci hi. No a koi zaw na teel ding hiam thei khang in. Hih lai-ah tua ciangin khebaite sazuk bangin diang ding uh a ci zen ahi ve. Isaiah 35 ah a pau thei lote lungdamin awng ding hi ci. Gamsim thamah tui phul khia ding a, sehnel gamah lui a luang ding hi. Isaiah sungah thupi mahmah maw? A lamdang a thak, a thak, a thak, a thak ci den ahi ve. Bang a thak? 65:21 ah en sin ni aw. Amaute in inn lam ding a, a sungah teng ding uh a, lengguite suan ding uh a, a gah ne ding uh hi. Amaute lamsa inn sungah midangte teng nawn lo ding a, amau sepsate midangte ne lo ding uh hi. A hangin singkung khat a hintan mah ka mite nungta ding uh a, ka teelsate in amau septuamte sawtpi ne ding uh hi. Amaute le a suan a khakte uh Topa thupiak ahih manin a mawkna a sepsuak lo ding uh hi. Jesu hong thawh kik ciangin kua tengin thei kik? Mary in a aw tawh thei aina, Thomas in zong a mel a thei aina, Emmaus khua a pai mi nihte in zong nekkhawm a piakte a mel a thei aina, en o, thawhkik ni ciang i mel kithei ding na umna. Thawhkik ni ciang tua bangmah hi dingin Topa Jesu hong thawhte a nungzuite in a aw a za a mel a thei ahi bangmah in tua teng mah tho dingin thawhkik ni ciang en le hang. Hi, The Great Controversy sungah bang ci, tua Paul uh kammal khat. They are the redeemed shall know, even as also they are known. Amaute i theih bangin amau ei le zong kithei ding hi hang ci maw. Lungdam ei guai, i hun cing ahih ciangin i zak khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, a za ngai mi khempeuh Topa'n thupha hong pia in ah, mai Sabbath ciang kimu kik ni aw.